Añárattú iínoré becá-becí zani faron sa, iínoré becá-becí añárattú hoói faron sa. Kiyólla hoilé aziya zalem terrorist Mog ói baade endilla bibinno decóttu, hás gorí Indiyar sorkar Modi, omancór fua ite musolmanor ducmon, din Islamor ducmon, omancór fua, buijjó niya? Ite ya Bangladec loiyóre laiggé dé só. Kiyólla kúni Hasinare giya goi, kúni Hasina táite ite rokcáyi moncáyi zindigi gorí faijjé. Mone hoó de tar planning, tar program soillíl. Te ehón zehón nosolér te Bangladec loiyóre laiggé. Hotá buzí faijjó né ziya? Te hétolla ite ehón bagi Mogoré becá-becí support gorédde dehá zar. Indiya hoó de ite. Te hétolla añárattú endilla YC tóite, endilla mane ki zaga ba zaga, añárattú iínoré mane ki tulí dóronnan za, iínoré foóñsonnan, iínoré statement niyalaiyóre duniyaré dahónnan, añárattú duniyaré mane ki iínoré mane samne anonnan añárattú becá-becí zoruri boinné. Kiyólla itará, hás gorí Modi, buijjó né ze? Modi ite Rohingya koum iínoré, mozlum koum iínoré tobá de, genocide yar age goijjé de iín no de, abar notun bábe genocide gorédde, endilla mane net bon goríyoré mane ki rape gorédde, buijjó né ze? Te iínoré, iínor har sát faiyé hoilé Indiyar Modir sát faiyé, buijjó né ze? Añárattú iínoré becá-becí endilla Twitter, Facebook, buijjó né ze, Telegram or modé añárattú tulí dóra foribó báiyain. Ar post ókkol lekí lekí, endilla statement ókkol lekí lekí óre añárattú iín tulí dóra foribó. Hás gorí aññí incállah zaga ba zaga goríbolla kucíc gorí niya, onorá yó goríba buli aññí acá ummid gorír. Incállah honó hálotor modé iínoré, koum iínoré eri nodibá. Kiyólla iín óilde din Islamor ducmon ókkol. Hotá ze bagi fath óile sát diyóre Rohingya koumoré abar genocide goríbolla buli iínoré planning program gorédde endilla hóbor fúna giyé, endilla hóbor zana giyé. Incállah, toi añára zeddúr fari eddúr border egarar modé añára tight fit gorí dibolla kucíc gorí. Onorá yó incállah zeéngorí faro eéngorí incállah, endilla social mediar mane ziín Telegram ókkol asé, endilla mane Twitter ókkol asé, onorá post ókkol lekí lekí duniyaré zano. Kiyólla iíne ammattu noya gorí kessú Rohingya asé de decór bútore, iínoré abar notun bábe endilla zulum haf goríbolla buliyóre itará program banai raikké, hás gorí Indiyar théla loiyóre. Hétolla hoóñtte mor báiyain, onorá bekkún kiyal goríba, iínoré añárattú fottí ezonottú iínoré zani rakón sa, iínoré mane ki tulí dóron sa. Ar Malaysia táki, Australia táki, America táki, ziyáre táki ba táko, buijjó né? Tuáñrattú báiyain keén lage hoói no fari. Dhoóñr asó, cóñço asó, beggúne beaddofi teaddofi óile maf gorí diyó. Duniyar cúdu ekkán, beggún hoilé hoók goi, ekkán hotá hoilé báiyain, ekkán hotá hoilé eçé gar keñcce cédde dóu zage Malaysiar mazé, bidecór mazé. Oinno maincóttu hoói no farim ó báiyain, mottú gar keñc ói zagói. Gar keñc hoilé honnán, zendilla hoibó uggwá Bangali hoiyóre ehón nam dóre de, Bangali yían, yían ó gar keñc ói zagói, buijjó né báiyain? Toóu boóut báiyain zottú gaa nozolibóu, buijjó né? Ehón beggín hoók goi Bangali appu en hoilé, Bangali en hoilé Bangladecóttu aiyóre, eçé aiyóre Bormar mazé endilla goré en hoilé, gar keñc ekkán boñr boñr fan fan ói zagói, buijjó né? Kiyólla? Ehón nofaridde. Añára zete decót, eçé decór mazé aigílam boi, gór bari ói giyói, híyan loi. Buijjó né? Allar kosóm gorí hoóidde, zodi gór bari zodi bou fuain fuaintam, Malaysiar mazé ze tarikor mazé, Bormar mazé kafer ókkole giya goré, e tunor mazé, e dunor longi gán eçé kúli di, e dun lami zaitam ói, buijjó né? Añára ziín Ruáingga, añára Ruáingga ziín asé, boóut zonottu gaa sam furibó. Buijjó né? Bangali bana, Bangali hoódde yíanor mazé tuáñrattú garittú longi zori zaga foribó, tuáñrattú garittú longi zori zaga foribó. Bangali, cúde Bangali hoór, Bangali hoódde yían. Buijjó né? Eçé boóut manúic asé gurúfor mazé thattha gorí gorí, thattha gorí gorí, giya gorí gorí zargói de báiyain, buijjó né? Manúic zar, Amerika zar, Ostréliya zar, giya zar, buijjó né? Íinottú ze decót zaiba zo, Bormar nagi háçar dec yíanor monot raká foribó, buijjó né? Ehón Bangali hoódde yíanor uore de tuáñrattú, añára tuáñrattú giya gorá foribó, buijjó né? Ziín añára Bormár bútore, añára Arkanor bútore ziín sáti báiyain asé, thiañ di no faillé, foicá di no faillé, dua óile goró tarálla. Buijjó né? Eçé boóut kafer ókkol, Mogi ókkol beggín eçé furai aiya, Malaysiar mazé ekká kafer bicí ya Moka. Mok, Samma, giya, iín eçé bicí. Ítararé dekíle dó, tarár uzu muti diya foribó. Ítararé dekíle, onekkán gorí no faillé yó, tarár uzu muti diya foribó. Buijjó né? Bicí gairot raká foribó, báiyain, bicí gairot raká foribó. Añárar decán añára hoóñtte giya gorí faijjúm, en hoói. Toóu báiyain, eçé boóut zone hoó, ya, Malaysiat aiccí de 12-14 bosór óiye. Eçé maincé hoó, tuáñrar decót no zaiba goi né, zaiyum goi añárar decót. Añárar dec zodi házunna sairgúa baze, sairgúa baze zodi añárar dec cánti óiye óile, fañssúa baze, eçé añáre no dekíba. Añár femili só fañssúa baze no dekíba tuáñra. Añár decót aññí zaiyum goi. En hoói de eçé koumoré, Molai koumoré. Buijjó né? Toi añárar sáti báiyain beggún sairgúa fañssúa guruf asé, obázi ól. Tuáñra ehór Bangali hoódde yían mazé sam furi baade, sam furi baade fori zaitó saá de. Matár mazé ekkána gorí raikkó na baade, Bangali hoódde yían, Bangali yían, itará keéngorí Bangali yían, taráttu mukóttu zubanottú háñzai feli faribá, yíanolla kucíc goró baade. Buijjó né? Toóu báiyain, hotát gorí ekkána gorí gorom mikká óiye né, te biyadobi tiyaddi óile maf gorí diyó. Dóra. Eddúror mazé Nobi Yusónor fathi híba. Hé eggúa asé, RSO fathi eggúa asé, Mahaz fathi eggúa asé, Abdul Hakim fathi eggúa asé, Nosorullah fathi eggúa asé, Munna fathi eggúa asé. Iíne añára dekídde social mediar mazé, iín mujahid guruf noó, inkalabi guruf noó, moidani guruf noó, moidani fuain noó iín. Iín óilde sontaras ókkol, iín óilde dhaáñt, dhaáñt. Muruda asé de tuáñr maaré, biçiré, bóinoré, zíyoré zulúm zená gorí mari félai, ekbar mori zailé goi hínti cúna sañdi hári loiyaré zagói de hé fathi boinné de hétara. Zodi hítara moidane guruf bointo buli, Allar dhor táito buli ham ziín goijjé noó goríto, sída Arkanor bútore góli Abu Ammar Jununir mata háte ham goríto. Toi hítara moidani guruf noó de hétolla. Hítara ziyán wajahidu fi sabilillah asé, yíanoré hétara no mane. Yíanoré inkar goré de. Zendilla Neselingaye inkar goré, Rezauddine inkar goré, héndilla etaráyo inkar goré de. Allar muhábbotor ham ziyán asé, yíanoré ítara inkar goré. Allar muhábbotor ham yíanoré Rosul sallallahu alaihi wasallame moidanor mazé lami nize baze hún diyaré sáhaba keram ókkolore deháiye, fura duniyare deháiye, óine náki noó? Toi endilla ham yían hítara inkar goré, jihadore inkar gorón. Yíanor mazé hoto tottor mamala ókkol, hoto boro boro mamala ókkol asé, iín onoráttu boyan gorá foribó. Allalla, dinolla, Islamolla kurban diya foribó, kurbani diya foribó, janor kurbani diya foribó, malor kurbani diya foribó. Ó bái, iín hotá bicí, bicí asé, iín hotíyo mone nohór, ere bái, iín tuti toklif ói zaibou goi. Toi dhaáñt ziín asé, sontaras ziín asé, ze zalem, feruwani sifotor manúic, iín arekbar ARSA loi mil háibou hén hoódde, honó hálot ma luwa no za hotá iín, honó wokto ma no loi. No, ítarar dóra no óibo ham iín. ARSA lekin baade hé dol, hé uggúa baade ar honó dol, ar honó guruf, honó fathi ARSA loi mili ham gorí nofaribóu. Añár nozoriyar mazé ekkán jinis dekíte ki hoór Moulana Iliyas sáb. Yían óiye de, ziíne Ferwani dol nógoré, Mahás fathi nógoré, RSO nógoré, Kukilinga nógoré, Aippa dol nógoré, Nobi Sinna, Nosurulla, Munnaiya, Cuaippa, Abu Anisha, Fozol Kobijja, e dol iín nógoré. Iínoré inkar goré, iínoré deéi nofaré. Iín laánoitta jamaat, iín óilde Ferwani sifotor manúic. Añára etaráre sopóth nogorí, añára etarar fúañti nozaiyum. Héen hoóiyaré hodún manúic asé dé, e fuain híinoré ARSA r ekínor mazé join gorai faribá dé. Iín hoói faribá dé hotá yá. Noiya báfe hodún fuain tuló, ziíne Ferwani dol nógoré, ziíne Nobi Sinna guruf, Nosurulla guruf, yaba teblet guruf, Mog bagir loi milawot guruf, Mog bagir maijja gáñthir mazé zaiyóre tarana marana gaiyé dé gurufor fuain manúic, iín Allar nobir jihador hélaf, iín loi ham noóibo, noóibo, noóibo. Héen tuáñttú guzara foribó. Baade goijjé dé, jihador inkar goijjé dé, moidanor inkar goijjé dé, Allar loi naformani goijjé dé, kufiri goijjé dé, baade Allar Rosul loi dúka goijjé dé, Kuran dóri dúka goijjé dé, iínor ekkán ekkán Kuranot hádisot boyan ókkol lamaiyaré diya foribó, tuáñttú diya foribó. Iínoré héndilla gorí ar tuáñttú dúa foribó age. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.